Dia dhaoibh, a chairde, agus fáilte go dtí an Cúinne Cócaireachta do mhí Dheireadh Fómhair. Ins an físeán seo beidh mé ag taispeáint daoibh an dóigh le súile scanrúla agus tinte ealaíne aráin a dhéanamh agus beidh siad seo foirfe má tá sibh ag ceiliúradh Oíche Shamhna le bhur dteaghlach. Bainigí sult astu! Seo iad na comhábhair atá de dhíth don oideas seo, seacláid dhonn, seacláid bhán, bataí aráin, maisiúcháin, leamhacháin, súile inite, dathú bia dearg agus réalta seacláide. Leag amach na leamhacháin ar phláta mór. Bris an tseacláid bhán i mbabhla. Agus leáigh é thar pota uisce ar an sorn. Cuir giota den seacláid ar bharr gach leamhacháin agus ar bharr sin cuir ceann de na súile. Greamóidh an tseacláid an tsúil leis an leamhachán. Bain úsáid as an dathú bia le fuil a phéinteáil ar na súile agus lig dóibh triomú. Ag bogadh ar aghaidh do na tinte ealaíne. Leáigh an tseacláid dhonn thar pota uisce ar an sorn. Clúdaigh taobh amháin de na bataí aráin leis an seacláid leáite. Fág giota beag den tseacláid do na réalta. Cuir na maisiúcháin ar na bataí aráin. Ansin, cuir spota amháin seacláid ar bharr gach bata agus greamaigh na réalta seacláide leis. Nuair atá an dathú bia tirim agus an seacláid crua, is féidir iad seo a ithe.